Let's greet each other. So, okay, so Lokuru Ching, can you greet? Can you say something? Chui đó phụ chấm nông tụi tiền tê ngày nay dương bàn nộp đó rất là cái dương bàn chụp chung phụ chấm nông kêu cùng vi chất học sập nhẹ dương nhìn no sập chất để phụ quạt bàn tận tu là vì dẫn trong ngày này dương miền no na này bàn chụp phụ chấm nông chỉ trán là bây giờ quạt chui bậc cả đầm năng là o đo bong ôn con khui để mình toàn bàn lư để bây giờ cái bàn tu sẽ đây sắp luôn đôi tụm cùng tai được chứ này cụ quạt bàn chùa trà quạt mình tì sừng khăn tay khả na quạt cụ chúng nông mà men chưa tài chuẩn chật khai chuẩn chật non cùi chả rai nữa thế nơi lâu bị phun lâu nè chưa pre Giêsu trà na được chứ này nơiประเทศយើងកម្ពុជាក៏មានជំនឿជឿលើព្រះយេស៊ូវច្រើនដែរគ្រប់កន្លោះកលៀតក្នុងព្រៃណាក៏ទទួលព្រះយេស៊ូវដែរដូច្នេះថ្ងៃនេះកូនមានអំណរណាស់ហើយកូននឹងដើរតាមព្រះអង្គអស់មួយជីវិតហើយនឹងបម្រើហើយជាមួយគ្នាជាមួយនឹងគ្រូម៉ាតដូច្នេះអរគុណព្រះអង្គនៅថ្ងៃនេះហើយសូមបញ្ចប់អរគុណព្រះអង្គអរគុណច្រើន and the festival បាទសូមជម្រាបសួរខ្ញុំបាទមកពីខេត្តបាត់ដំបងបាទចុះមកធ្វើសិក្ខាសាលាជាមួយលោកគ្រូម៉ាតបដោតសំខាន់ទៅលើសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ត្រឹមត្រូវគោលលទ្ធិដ៏ត្រឹមត្រូវបាទពួកជំនុំដ៏ត្រឹមត្រូវហើយការប្រព្រឹត្តដ៏ត្រឹមត្រូវដើម្បីមកលើកទឹកចិត្តក្រុមជំនុំនៅស្រុកពោយ៉ាដាវបាទពីព្រោះសេចក្តីសង្គ្រោះវាជាឫសបាទជាគ្រឹះជាឫសគល់សំខាន់បំផុតសម្រាប់សេចក្តីសង្គ្រោះបើសិនជាសេចក្តីសង្គ្រោះមិនត្រឹមត្រូវទោះបីរស់ក្នុងជីវិតគ្រីស្ទានល្អបែបណាក៏ដោយយើងមិនប្រកាសថាបានទៅថាសួរទេបាទអញ្ចឹងឫសសំខាន់បំផុតគឺសេចក្តីសង្គ្រោះហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងអរគុណព្រះអង្គដែលខ្ញុំមានឱកាសពេលវេលាដ៏ពិសេសនេះដែលបានចុះមកជាមួយគ្រូដើម្បីនាំព្រះបន្ទូលដ៏រស់ព្រះបន្ទូលនៃសេចក្តីពិតការធានារ៉ាប់រងនៃការប្រោះលោះអស់កលជានិច្ចបាទដល់ក្រុមជំនុំអូបាដាវដែលមានពីរស្រុកបាទណាស្រុកបាដាវនិងស្រុកបកែវដែលអ្នកដឹកនាំបានចូលរួមយ៉ាងច្រើនហើយខ្ញុំមានអំណរហើយនឹងអរគុណដល់ព្រះអង្គអរគុណដល់ Live Mission ដែលអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំមានចំណែកក្នុងកិច្ចការនេះសូមអរគុណសូមអង្គប្រទានពរអរគុណច្រើន and Pastor Peter អរគុណជម្រាបសួរដល់លោកគ្រូបងប្អូនទាំងគ្នាអរគុណសម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងបានបញ្ចប់បេសកកម្មការសាលានៅខេត្តរតនគិរីហើយយើងក៏ធ្វើដំណើរត្រឡប់ទៅវិញហើយនឹងទៅបន្តនៅកំពង់ធំមួយថ្ងៃទៀតហើយអរគុណព្រះអង្គសម្រាប់ការអត្ថាសម្រាប់បងប្អូនលោកគ្រូដែលជួយថារបស់ពួកយើងបាទសូមអរគុណច្រើនសូមជម្រាបពរបាទអរគុណច្រើន thanks to your prayer we can preach the gospel in the Lakai successfully អរគុណសម្រាប់ការថារបស់បងប្អូនទាំងគ្នាដែលយើងបានបញ្ចប់បេសកកម្មសិក្ខាសាលានៅរតនគិរីដោយជោគជ័យ And at that time, one pastor asked me regarding the temporary place after death. មានលោកគ្រូម្នាក់មកសួរគាត់អំពីការស្លាប់ទៅហើយយើងទៅទីណា I will explain more detail. ហើយខ្ញុំក៏បានចែកចាយលម្អិតដល់គាត់ So in our Bible seminar, we don't have time to explain temporary place after death. ដោយសារតែម៉ោងសិក្ខាសាលាយកមានពេលវេលាក្នុងការចែកចាយលម្អិតដល់គាត់ But all our pastor and church members should know the temporary place. If not, they will be confused. ដូច្នេះលោកគ្រូទាំងអស់ត្រូវតែយល់ច្បាស់អំពីការដែលយើងស្លាប់ទៅដល់ទៅនៅកន្លែងដែលបណ្ដោះអាសន្ន As you knew, Old Testament were written in the Hebrew language and New Testament were written in the Greek language. ដូច្នេះនៅសញ្ញាចាស់គឺសរសេរព្រះគម្ពីរសញ្ញាចាស់សរសេរពីភាសាហេប្រឺសញ្ញាថ្មីសរសេរជាភាសាក្រិក And in the Old Testament
there is one specific term. It is called Sheol. បាទនៅក្នុងភាសាហ្នឹងគេហៅគេស្អីថា CO SHEOUL. SHCOUL EOUL. EOUL It's called the Sheol. ដែលហៅថា CO But it is not written in English, but it is written in the Hebrew. But when we pronounce that specific item in English, it is called Sheol. But the pronunciation of the Israelite is same as a Sheol. តែវាអត់មាននៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសទេប៉ុន្តែវាមានសម្ដីក្នុងភាសាដើមភាសាហេប្រឺហ្នឹងអានចេញលេខថា CO Okay, in the Old Testament, in the Hebrew, the Sheol means the temporary place for the unbeliever or believers. ដូច្នេះគឺកន្លែងដែលនឹងត្រូវទៅស្លាប់ទៅហើយយើងទៅហ្នឹងកន្លែងប្រសនហ្នឹងសម្រាប់អ្នកដែលជឿអ្នកបានសង្គ្រោះសម្រាប់អ្នកដែលអត់បានសង្គ្រោះវាកន្លែងពី That Bible verse was translated into in English as a grave, like a tomb, but it does not mean the grave and tomb. ដូច្នេះនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសព្រះគម្ពីរបានភាសាអង់គ្លេសប្រែថាភ្នូប៉ុន្តែភ្នូនោះមិនមែនមានន័យថាភ្នូដែលកោកខ្មោចទេ So the Sheol means one thing, grave and tombs, the physically, and the other thing is temporary place for the unbeliever and the temporary place for the believer, like a born again Christian. ដូច្នេះមានកន្លែងពីរដែលត្រូវទៅម្ដងសន្និស្លាប់ទៅអ្នកអត់ជឿហើយនិងអ្នកជឿ And when that the Old Testament was translated, was quoted in the New Testament, you know, the quoted, you know, the quotation, you know, the quotation, when they used that specific verse CO to the New Testament, it was translated into grave and into Hades and into paradise. Yeah. ដូច្នេះនៅពេលដែលគេប្រើភាសាដើមហើយនៅសញ្ញាចាស់និងសញ្ញាថ្មីហើយគេនិយាយអំពីឋានបរមសុខហើយនិយាយអំពីឋានឃុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ So in Old Testament, Sheol means three places. One thing is physical grave. The other thing is paradise, temporary place of believers who got the salvation, and the temporary place for the unbelievers. ចឹងកន្លែង3ដែលនិយាយនៅក្នុងព្រះគម្ពីរគឺភ្នូកប់សាកសពឋានឃុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ហើយនឹងឋានបរមសុខសម្រាប់អ្នកបានសង្គ្រោះអ្នកដែលស្លាប់ទៅ But when the New Testament was written at the time, the Greek version, Greek language was used widely in the world. នៅពេលដែលព្រះគម្ពីរសញ្ញាថ្មីបានសរសេរឡើងហើយភាសាក្រិកត្រូវបានប្រើប្រាស់ទូលំទូលាយ And the Greek language, they have many words to express the situation rather than Hebrew language. ដូច្នេះពាក្យនៅភាសាក្រិកគឺជាពាក្យភាសាមួយដែលបញ្យលនៅការបញ្យលអត្ថន័យច្បាស់ជាងភាសាហេប្រឺ That's why Sheol was divided into three parts in the Greek language because they have many words. So Sheol was translated grave and paradise and Hades. ដូច្នេះហើយភាសាក្រិកបានបកស្រាយពី3កន្លែងទី1គឺឋានបរមសុខទី2ឋានឃុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ទី3គឺភ្នូកប់សាកសព Grave is a physical location where the dead is buried. ដូច្នេះភ្នូគឺជាកន្លែងសម្រាប់ដាក់សាកសពមនុស្សដែលស្លាប់ And Hades is a temporary place for the unsaved people. ដូច្នេះគឺ Hades គឺកន្លែងឋានឃុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់អ្នកដែលអត់ជឿ The spelling of the Hades is H-A-T-E-S. Hades. Hades
H H-A-T-E-S. D E S Hades Hades show us temporary place. Hades បង្ហាញប្រាប់យើងអំពីផ្លូវ ពី For the កាត់មកហ្នឹង unsaved people. អំពីកន្លែងដែលត្រូវទៅអ្នកដែលអត់ជឿ But paradise is for the saved person's temporary place. បាទប៉ុន្តែដែលយើងហៅថាឋានបរមសុខ ឋានបរមសុខជាកន្លែងដែលដាក់អ្នកដែលបានសង្គ្រោះ So can you repeat after me? See all. សូមថាតាមខ្ញុំ see all See all See all. see all And the Hades. Hades And the paradise. ហើយនឹងឋានបរមសុខ ឋានបរមសុខ ឋានបរមសុខ Okay. So we can say the unsaved people can be thrown into the Hades before being thrown into the lake of fire. យើងដឹងហើយថាអ្នកដែលមិនជឿគេនឹងត្រូវឃុំបលឹងនៅឋានឃុំបលឹងបន្ទាប់មកនឹងបោះទៅក្នុងបឹងភ្លើងឋាននរកអកលជានិច្ច And Hades is the location where the unsaved people suffered from ដូច្នេះ from the fire. ដូច្នេះ Hades ជាកន្លែងដែលកន្លែងដែលដាក់អ្នកដែលមិនជឿណាដែលមិនជឿកន្លែងហ្នឹងគឺគេត្រូវរងកម្ម So Luke chapter 16 there is a rich people who were thrown into the Hades with the fire, but it is not the real hell, it's a temporary hell. នៅ With his spirit only, not his body. នៅព្រះគម្ពីរលូកាគឺនិយាយពីសិទ្ធិអាស្វាយត្រូវបានដាក់នៅក្នុងឋានឃុំបលឹងស្លាប់ជាកន្លែងដែលគាត់ត្រូវរងទុក្ខវេទនា And when the Jesus Christ was hung on the cross at the time the child got the salvation, he just promised that you will be with me in the paradise, a temporary place of saved people. ដូច្នេះនៅពេលដែលចៅម្នាក់បានសារភាពសូមឲ្យព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវទ្រង់សង្គ្រោះគាត់នោះព្រះអង្គយេស៊ូវទ្រង់បានសន្យាថាគាត់នឹងបានទៅនៅជាមួយព្រះអង្គនៅនគរនៅឋានបរមសុខ So both Hades and paradise is related to spiritual place, not with our transformed body. ដូច្នេះហើយកន្លែងឋានឃុំបលឹងហើយនឹងកន្លែងឋានបរមសុខគឺសម្រាប់ដាក់ពលឹងវិញ្ញាណរបស់យើងមិនមែនដល់រូបកាយយើងទេ When the Jesus Christ come to the earth, all born again Christians live in the paradise will come to the earth with the Jesus Christ to rule of the whole country for 1,000 years while wearing transformed body like Jesus Christ in the world. After that, at the end of the millennial kingdom, they transform the body with the Jesus Christ will move to heaven eternally. ដូច្នេះហើយនៅពេលដែលព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គយាងមកលើផែនដីនឹងគ្រងរាជ្យ 1000 ឆ្នាំពួកអ្នកស្លាប់ក្នុងព្រះអង្គដែលនៅឋានបរមសុខនឹងបានត្រឡប់មកវិញជាមួយព្រះអង្គដើម្បីគ្រប់គ្រងខ្សោយរាជ្យនៅលើផែនដី 1000 ឆ្នាំដោយសេរីរុងរឿង When the rapture take place at that time, the saved people on the earth will be transformed with the perfect body like Jesus Christ, and the saved people who already passed away before, their body will be transformed with their spirit, who are staying in paradise in the air with the Jesus. ដូច្នេះអ្នកដែលស្លាប់ក្នុងព្រះអង្គនៅពេលកំណត់នោះអង្គយាងមករូបកាយគេត្រូវបានត្រឡប់ជារូបកាយដ៏ឧត្តមហើយហោះឡើងលើពពកមកជាមួយនឹងអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ And all unsaved people who just passed away before white throne judgment, they are confined in the temporary spiritual
fire is called Hades. ដូច្នេះអ្នកដែលអត់បានស្លាប់នៅក្នុងព្រះអ្នកស្លាប់ដែលអត់ជឿគេនឹងត្រូវរងកម្មនៅក្នុងឋានឃុំពលឹងមនុស្សស្លាប់ And finally, at the in front of the white throne judgment at the end of this world, when the universe is burned off, at the time they should stand before God with the transformed body to be thrown into like a fire finally. ដូច្នេះដល់ទីបំផុតនៅគេការជំនុំជម្រះរួចហើយគេនឹងត្រូវបោះទៅក្នុងបឹងភ្លើងដែលឆេះអកលជានិច្ចនៅទីនោះ So Hades and paradise is only temporary place, and Tansul and the Bangpulung is everlasting place. ដូច្នេះឋានឃុំពលឹងមនុស្សស្លាប់ឋានបរមសុខជាកន្លែងដែលបណ្ដោះអាសន្នបន្ទាប់ពីដែលគេស្លាប់ទៅ And one more thing is, in the Greek language, Greek version of the Bible, lake of fire was written as a Gehenna. It is a real the pronunciation of Bangpulung in the Bible. ដូច្នេះនៅក្នុងព្រះគម្ពីរបានបញ្ជាក់អំពី Gehenna. គេហណា Gehenna. ពាក្យថាគេហណាហ្នឹងគឺជាពាក្យបញ្ជាក់នៃពីឋានបើគឺជាឋាននរកបឹងភ្លើងឯង So you should think Hades and Gehenna is a little bit different. ដូច្នេះ Hades ហើយនិងគេហណាគឺខុសគ្នាតិចតួច But whether they are different or not, unsaved people will suffer from the fire after death in the Hades or Gehenna. So it does not matter. ដូច្នេះទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយគេនឹងត្រូវស្លាប់ទៅដែលអត់ជឿនោះគេនឹងត្រូវរងកម្មនៅទីនោះឯង And whether the saved people are staying in the paradise or hell or heaven, it does not matter. This is a everlasting eternal place which will be with the Jesus Christ. Actually. បាទដូច្នេះហើយនៅពេលអ្នកដែលស្លាប់នៅក្នុងព្រះអង្គអ្នកដែលជឿដល់ព្រះអង្គមកសង្គ្រោះគេនឹងបានទៅរស់នៅvớiព្រះអង្គម្ចាស់នៅឋានបរមសុខ But as for the Jehovah Witness, they just misused the term of Gehenna. ប៉ុន្តែក្រុមJehovah Witness គឺគេអត់បាននិយាយអំពីពាក្យ Gehenna ទេ Jehovah Witness said originally the Gehenna is the place of the burning place in the Jerusalem originally. ដូច្នេះពួក Jehovah Witness គេនិយាយថាGehenna ហ្នឹងគឺកន្លែងដែលឆេះភ្លើងឆេះនៅក្នុងក្រុង Jerusalem. In ancient time in the Jerusalem there are many trash, and that trash should be burned up at the burning place. At that time the burning place called the Valley of the Hinnom. The Valley of the Hinnom was translated into Gehenna. ដូច្នេះហើយនៅក្នុងសម័យនោះមានសម្រាមច្រើនណាស់អញ្ចឹងហើយជាកន្លែងដែលគេដុតសម្រាមហើយជាគេហណានឹងដែលជារណ្ដៅភ្លើងសម្រាប់ដុតសម្រាម So Jehovah Witness proclaimed that God is love. So how God throw away unsaved people into the lake of fire forever and ever? Because God is love. That's why everlasting the lake of fire does not exist, because the term of the Bangpulung use the term of Gehenna, because Gehenna is just a burning place in the ancient Jerusalem.
ដូច្នេះហើយគេនិយាយថាព្រះជាព្រះទៅស្រឡាញ់ចុះហេតុបានជាព្រះអង្គបានដាក់មនុស្សដែលព្រះអង្គបង្កើតចូលទៅក្នុងបឹងភ្លើងអញ្ចឹងហើយគេហេណាហ្នឹងគឺជារណ្ដៅភ្លើងនៅក្នុងក្រុងយេរូសាឡិមតែប៉ុណ្ណោះមិនមែនជាបឹងភ្លើងឋាននរកទេអត់ទេ When the Jesus Christ proclaimed that the Bangpulung real exists at that time, he just used that burning place by using he just used the place of the burning as a Gehenna. It does not mean lake of fire is the Gehenna, the burning place. It means lake of fire really exists like a Gehenna. ដូច្នេះហើយមិនមែនដូចតែគេនិយាយថាគេហាណាហ្នឹងគឺជារណ្ដៅភ្លើងដុតសម្រាមទេប៉ុន្តែវាជាកន្លែងជាឋានមួយមានពិតប្រាកដសម្រាប់ដាក់ដែលមានទោសមានបាបទីនឹងរងទុក្ខប្រកបទីនោះហើយភ្លើងវាឆេះសន្ធោសន្ធៅដូចជាគេហេណានៅក្នុងក្រុងយេរូសាឡិមដែរ So don't be confused. សូមឲ្យយើងផន់ច្រឡំ Bible obviously proclaimed that there is a real lake of fire ever and ever, and as well as council. ព្រះគម្ពីរបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថាមានបឹងភ្លើងពិតប្រាកដមែនអកលជានិច្ចពិតប្រាកដមែនហើយក៏មានឋានសួគ៌ពិតប្រាកដដែរ Because God's love is forever and God's rest is forever. That's why there is only two places. ពីព្រោះសេចក្តីស្រឡាញ់ព្រះអង្គអកលជានិច្ចសេចក្តីក្រោធព្រះអង្គអកលជានិច្ចចឹងមានកន្លែងពីរដែលត្រូវដាក់ Amen. អាមែន Okay. And one more misunderstanding about the temporary place of that is that some people said the lake of fire exists in the cold years. បាទ Yeah. ចឹងគេនិយាយថាប្រហែលជាបឹងភ្លើងវានៅក្រោមដីនៃស្នូលផែនដីនៃ But this is nonsense because cold years there is only lava, the burning fire. But the burning fire is a physical fire. It's not. It will not. It will not attack. It will not torture unsaved people because unsaved people consists of two parts: spirit and transform the body. That's why this physical fire cannot torture. Torture means cannot attack, cannot torture the unsaved people forever and ever. ដូច្នេះស្នូលផែនដីវាជាភ្លើងជាក់ស្ដែងអញ្ចឹងភ្លើងជាក់ស្ដែងនៅផែនដីក្រៅផែនដីនេះมันអាចទៅដាក់បញ្ឆេះវិញ្ញាណបានទេអញ្ចឹងភ្លើងនៅលើផែនដីភ្លើងនៅក្នុងផែនដីมันអាចទៅបញ្ឆេះវិញ្ញាណស្លាប់ទេមនុស្សយើងមានវិញ្ញាណកាលណាវិញ្ញាណជំនាញខ្លួនហើយភ្លើងធម្មតាហ្នឹងมันអាចមកបញ្ឆេះវិញ្ញាណបានទេអញ្ចឹងឋាននរកជាកន្លែងមួយដែលនៅសម្រាប់ដាក់វិញ្ញាណឲ្យរងទុក្ខបានអញ្ចឹងយើងមិនគិតថាឋាននរកហ្នឹងជាស្នូលផែនដីដែលភ្លើងឆេះហ្នឹង Heaven didn't exist in the universe, some place of the universe, and hell didn't exist in the cold years because heaven and hell exist in the other world, not this world. ដូច្នេះយើងឲ្យគិតថាឋានសួគ៌នៅលើមេឃឋាននរកនៅក្រោមដីកុំឲ្យយើងគិតអញ្ចឹងវាអត់នៅឋានតែពីរនោះវាអត់នៅក្នុងផែនដីទេអត់នៅក្នុងលំហមេឃទេអញ្ចឹងវានៅកន្លែងផ្សេងមួយទៀតដែលព្រះរៀបចំដែលគ្មានអ្នកណាម្នាក់អាចដឹងថាវានៅលើនៅក្រោមទេប៉ុន្តែវាមានកន្លែងពិតប្រាកដមែន Some King James believers said Bangpulong will exist in the cold years. It's not true. អ្នកខ្លះគេជឿថាឋាននរកនៅក្រោមដី King James version believer. នៅក្នុងគម្ពីរ King James ដែលជា King James They were confused. គាត់ឆ្លងច្រឡំ Yole? យល់ទេ Okay. Do not be confused anymore. កុំឲ្យយើងយល់ច្រឡំទៀត No. Because the First Corinthians chapter 3 said, we cannot imagine how heaven is wonderful and how the Bangpulong is painful. We cannot imagine. យើងមិនអាចប្រៀបធៀបយើងអាចសម័យដឹងទេថាឋ
ผ่านบังเพลิงวิเวตนีบรรณาเยมันไอมาสมาสมัยบานเอาแต่วิจะเลือกปีกาเลือกการอายุสมาสมัยเดียน If we can image, it's not the heaven, it's not the hell. บอสันจะยังไอสมาสมัยดังจังยังนั่งเมทีทางสู้ทางดูเต้ Heaven is a wonderful place we cannot image because beyond the description. ตัวฉะนั้นทางสู้ผู้ปีกาอายุสมาสมัย And also, ผู้ปีกาอายุกึศนเตียดต่อนกแทนเตียด and also, Bangpulong is a wonderful, the terrible place beyond description. หอยบังเพลิงวิเวทนีผู้ปีกาอายุปีปอดนี่ Amen. อาเมน Amen. So there are two kind of misunderstanding. One thing is the Hades is just a tomb. โดยฉะนั้นปีกาพรจะลำโดยที่ฮาเดสก่อนจะจีบโน It's not true. วิอัตราเต Hades is a spiritual place. ฮาเดสคือจิกันไล่ดับวิญญาณ And also, Bangpulong does not exist in the core of the earth. หอยบังเพลิงวิอันในครามใดเต Amen. อาเมน Okay, so can you repeat it once again? สุขตากำลังเตียด Sheol ซีโอ and Hades ฮาเดส and Paradise ทำระบบศพ ทางรมศพ and Gehenna. เกเฮนนา Right. There are many specific the term in the Bible. และนี่คือชีเปียตรมเตรในក្នុងតែគម្ពីរ We should understand យើងត្រូវតែចងចាំ the true meaning of the specific ពី items. អត្ថន័យសំខាន់នៅក្នុងការកន្លែងទាំងអស់ហ្នឹង Amen. អាមែន Okay, thanks so much for watching the video អរ clip. គុណច្រើនសម្រាប់ការមើលវីដេអូឃ្លីបនេះ Yes. Okay, thank you so much. Bye bye. Bye bye. See you next time. Bye. Okay. Bye. Yes. នេះពេលក្រោយ Yes.